Hello, nan dam cio hna maw? Ka hin tuzan August ni 13 kum 2023 zan zongah hi bantukin Rungtlang au thawng in kan vun i ton khawh hna caah Bawipa min ka thangṭhat. Tuzan hi keimah nih host ka rak ṭuan lai. Farfa nih thlalawh dawh in a kan hlawi pah lai. Cun ka hin Reverend Dr. Hrang Hlei nih bia tampi a kan ruah lai i online zong in bia hal duhmi tete le thinlung chung a chuakmi Pathian bia lei in siseh, catu lo dothlennak kong he pehtlai in siseh, kan siaherhmi tete um i theih kan duhmi tete hna um a si ahcun cucu cu vun hal khawh cio si lai. Zalong tein caan kan hmang hna lai i caan zong he pathum te lawng kan si ko caah khan ceilak kan nei i khatlei ah a zohtu zong kan um setsai ti lo, kan in kan interest tuk lo si cun vei ah mi tlai nga hnu zong kan ngol ko lai. Cu belte cu mipi nih ah bia ngaihmi hi kan duh kan ti sin herh cun 12 pakhat tiang zong kan kal te ko lai timi kha vun in don pah in vun chim ta duh i ka hin atu cu ka hin Reverend Dr. Hrang Hlei kha zaangfahnak tein nangmah nih theihter mipi nih theih awk a ṭhami tiang tu lio i na tlaihmi na ṭuanmi rian kong ah siseh, na ṭhut dirnak kong siseh, nang nih theihternak vun tuah ding kan in sawm i tuzan zongah hi bantuk in caan na ngeih karlak lo karlak ah kan chim lang kan chim voi hra cu tang vei ah caan cu tangka si ti si. Cu hin ta zei ah caan um lomi karlak te zongah na vun kan tenh caah Rungtlang au thawng in kan i lawm tuk i lunglawmhnak tampi kan nei i bia zong nangmah nih na siaherhmi theihternak i tuah pah in khan na siaherhmi tu lio kan dothlennak kong he pehtlai in zei vial dah kan phah i zei bantuk dirhmun dah kan phah i zeitin dah kar kan hlan rih hrimhrim ding a herh i zei tiang hi dah kar hlan ti kan herh timi tiang zong kha nangmah nih na siaherhmi bia zong kha vun kan ruah beh ding in ka vun in sawm. Siseh, Lianlian caan na vun ka pek caah ka lawm. Rungtlang au thawng in atu bantukin kan miphun dohthlennak lamthluan i kar kan hlan lio ah caan sunglawi nan vun ka saherh caah Rungtlang au thawng i ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha vun chim ka duh. Cun rak kan zohtu, tha kan petu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Rungtlang au thawng nih hin atu hi caan nan vun ka saherhnak hi a voi hnihnak si. A voi khatnak ah khan Pathian bia lei deuh in thazaang laknak le thapeknak caan zeimaw ka rak ngei kho. Cu zong ah cun caan nan rak ka seherh caah kaa lawm ti kha vun chim ka duh. Keimah hi ka chuahnak hi Hakha, Hakha khuahlun ka si. Atu lio hi Indiana Chin Baptist Church, ICBC Indiana pastor ka ṭuan. Cun CBC USA, Chin Baptist Churches USA nih hin nikum thawk in khan Associate General Secretary AGS ṭuanvo an ka khinh i cu ṭuanvo cu ka vun i khinh lio si. Tuzan ah hmasabik ka vun chim ka duhmi cu ICBC pastor ka sinak dirhmun le cun CBC USA i AGS ṭuanvo khinhmi ka sinak dirhmun i nan sin i biaruah si loin pumpak pakhat dirhmun in biaruah dingah caan nan vun ka pek caah hin kaa lawm i tuzaan i ka chimmi hi kan chim khawhmi zeimaw kaa khat hnih um ahcun keimah pumpak hmuhning le keimah pumpak ruahning a si ti kha zapi nih a ngaitu nih a kan zohtu nih nan vun kan theihthiam piak hmasa dingah vun chim ka duhmi si. Tuzaan ah hin cheukhat caah cun zinglei si. Bialam hruaitu bantuk i Bible ca pakhat vun rel ta hmasa ka duh i mah cu hnu ahcun tlawmpal ka thinlung ummi dohthlennak lamthluan tu hi kum hnih leng kum thum lam tlai ah vun kal cang tikah tampi chungin ka lung i ummi ka siaherhmi te tawi tein ka vun chim lai i biaruahnak le a herh ning i kan vun. i ceihruahnak ah khan kal te selaw ti kha vun in sawm kaan duh hna. Baibal ca ka relmi hi Ṭahnak hla a ngan pathum a hme 40 zawn te hi a si. Ṭahnak hla pathum 40 zawn te ah hin kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa sinah kir u sih timi kir ṭhan u sih timi a si. Hi hi kong hi a chim zong ka chim pah i Israel mi hna an tuanbia ṭahnak hla hi Jeremiah, Prophet Jeremiah nih a ṭialmi a si. Prophet Jeremiah nih hin a miphun hawi i an intuarnak le an temhnak le an rawhnak vialte le an harnak vialte a cuanh tikah a donghnak i thil pakhat a hei hmuhmi le prophet ka in a chimmi a ṭialmi cu kan lam kha zoh ṭhan hna u si timi hi a si. Phundang chim ahcun a liamcia, a luancia kan tuanbia, kan nunnak, kan sining Pathian hmaiah i zoh ṭhan hna u sih. Reflect tuah ṭhan hna u sih. Kan chamhbaunak um ahcun kan tlamtlin lonak, kan sualnak a um si si le cucu ṭha tein i hneksak hna u sih law Bawipa lei ah kir ṭhan hna u sih ti kha a miphun hawi sin i a sawmmi hna a si. A Baibal chung i lu i a sermon le a Baibal leikap kha tuzaan ah hin kaa tinhmi si deuh loin cucu cherhchan in cun kan miphun nih atu ah dohthlennak lamthluan ah kum hnih leng kum thum lamtlai ah kan kal cang tikah kum 50 kum 70 i kan tuanbia kha cu tuanbia history lei le ramkhel lei kan pa le a hngalmi nih an kan chimh ding kha tampi a um i atu i kum hnih le a cheu chung kum thum lamtlai kar kan hlannak i kan cawlcanghnak hi tuzaan bantuk ah hin Rungtlang Authawng le kan miphun nih hin zeitindah kan cawlcangh, zeitindah kan ṭhut kan dir ning le kar kan hlan ning a si ti hi vun cuanh ṭhan, reflect tuah ṭhan a caan si ko rua ti hi ka ruat. I cucaah cun cucu cherhchan in cun thil pakhat te ka vun chim lai i minute 10 hrawng maw rauh si le lungsau te vun ka ngaihpiak hram u law mah hnu cun biaruahnak tu ah vun lut te usila ti kha vun in sawm zong kan duh ko hna. Hi pakhat te vun chim ka duhmi cu dohthlennak lamthluan cuanh tikah hin a tlamtlin lonak, a chamhbaunak ti bantuk kan zoh a si si ahcun hmuh ding, chim ding tampi um lai ho paoh nih hmuh cio khawh si hna. Tlamtlin lonak le chamhbaunak kha kan kawl a si si ahcun pakhat le pakhat nangmah ruangah nangmah san na tlaih lo ruangah ti bantukin sual i phawtnak kha a tampi a um kho ko hnga. Cu ve bantukin kan kan tlamtlinnak kan ti hnga maw santlaihnak ṭhathnemnak ti bantuk ti tikah i thangṭhatnak le i papeknak ti bantukin chim ding kha tampi a um men lai. Sihmanhsehlaw kum hnih leng atu ah kar kan vun hlan i kan miphun kan dirhmun keimah ka cuanh khawh tawk te ka hei cuanh ve tikah hin thil pakhat hi kan chambau asilole kan chambau tinak nakin kan herh ngaingai ko cang rua ti cucu ka thinlung i siaherhnak ka ngeih ngai ve mi khi si. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun hruaitu kan ngeih a herh ti hi si. Atu ah hin dohthlennak lamthluan ah hin hruaitu kan ngei maw ti tikah kan ngei lo ti ahcun a cohlang duh lomi kan tampi men lai. Sihmanhsehlaw kan miphun dirhmun in kan hruaitu ahodah si tiah i hal u selaw kan hal hna selaw a sawh awk kan ngei lai tiah ka zum lo. Hruaitu kan ngei lo tu ah hin kan miphun nih hruaitu a ngei lomi nih cun teinak hmuh ding cu khi kan i ruahchan awk zong kha si hnga lo ti ka ruah. Cucaah cun atu ah hin kanmah kan context in si kan chim ahcun CDF ti ko si CDF le CNF CNA a um i mah cucun ramleng lei i supporters pawl timi kan um. Lam ramleng lei supporters ah hin kan vun ṭhen rih si si ahcun a pengtlang in supporters kan um i a CBC USA lila zong hi cu supporter dirhmun ahcun a dir vemi khi si. Tikah hin mah cucu mah le carei cio tiah timi in hin kum hnih le cheu kum thum lamthluan hi cu kar kan hlang tiah ka ruah. A palh zong ka palh kho men. Mah cu chungah cun hruaitu bochan awk a tlak ngaingaimi kan nau le kan mino hna lak zongah tampi an um ti kan kan theih, kan hmuh. Kan miphun dirhmun in bochan awk a tlakmi mino tampi an um ti kha a hung lang. Cu ve bantukin kan u le kan pa le a simi hna miphun dohthlennak lamthluan i kar a rak hlang cangmi hna experience zong a ngei cangmi hna zong an um. I cucu dirhmun ahcun kan um i kanmah le kan sining le kan ti khawh tawk le kan ruah khawh tawk cun he tiah kan i zuam. Kan au, tan kan la, thazaang kan chuah, ruahnak kan chuah. I sihmanhsehlaw hruaitu ngaingai kan ngeih lo a si si ahcun kan hlawh a tling lai, teinak kan hmu lai, kan tei lai kan timi hi thilak i au sawsawh a si lo le seikuyin sawsawh mu, saduhthah sawsawh a si sual lai ti hi ka phang ngai. A cheukhat nih kanmah i kan duhnak le kanmah i kan mitthlam i kan suaimi in khan dohthlennak kha kan kalpi i self determination kan timi mah te i i uknak mah te i kan kan sining kan kan konglam i ceih i ruah i tawlrelnak timi zong kha a sullam kan vun hrilhfiah tikah khin a donghnak ahcun miphun ca i ruahnak nakin a bik tuk deuh in thil kan kalpi sual lai ti hi keimah ruah in ka hei ruah ve tikah ka phang nawn ziar. I cucaah cun atu in hmailei karhlannak ah hin hi dohthlennak hi zeican dah a rauh lai ti ahohmanh nih chim awk a ṭha lo. Tuah kum hnih leng a si cang. Pathian nih kan intuarnak kan nganfahnak a theih. Kan zoh sawh lai lo i saupi cu kan kan tuarter hram hlah seh ti cu kan thlacamnak cio a si. Dohthlennak kha va dih seh law ram le miphun kan ser lai nation building ti an kan ti tawnmi kan miphun kan ser lai tiah ti usih law hruaitu kan ngeih lo ahcun miphun zong kan ser kho dingah khin ruahchannak ka ngei tuk lo. I cucaah cun saupi vun chim loin bia vun phun ka duhmi cu Laimi Chinmi kan dihlak nih hin a Tidim Falam e Mindat Kanpetlet ti kha va um rih seh kha kha zei kan ti lai a tlangpi huap in hruaitu kan miphun dohthlennak, kan miphun hmailei i sersiamnak le miphun dirhmun in kar kan hlannak ah hin hruaitu zeitindah kan ser lai, hruaitu zeitin in dah kan ngeih khawh lai ti hi ruat cio hna usih law cu ti i kar kan hlan a si si ahcun Pathian nih a kan umpi lai i teinak kan timi zong hi sullam a ngeimi kan caah san a tlaimi teinak mah pumpak mah pengtlang huap tiang lawng i teinak kha si loin miphun dirhmun miphun level in teinak kan hmuhnak caah a kan bawmtu si lai ti hi keimah ruah i ka hei ruah tawn ve mi khi si. Jeremiah nih kan lam kha zoh ṭhan hna usih, reflect tuah ṭhan hna usih. Kan nunning, kan khuaruah ning, thil kan tuaktan ning, thil kan handle ning, approach kan tuah ning, kha vialte kha tuaktan hna usih law, hneksak hna usih law, Bawipa lei ah kir ṭhan hna usih tiah a ti bantuk hin Pathian sin zongah Pathian duhnak fakpi in hal hna usih law kan kan nun kan khuaruah ning zong kha biatak tein reflect tuah hna usih law hi kan miphun dohthlennak ah hin zapi nih kan i tlaihmi zapi nih recognize kan tuahmi hruaitu hruaitu ka ti tikah mi pakhat kha ka chim duhmi a si lo nan theihthiam ko lai. Hruaitu zapi a kan huap khotu zapi a kan fun khotu hruaitu kan ser lo kan i ngaih lo a si si ahcun thih ri nun ri le kan mino tampi zong nih nunnak le thisen thap in an pekmi an i pekchanhnak hi a lakah a si sual ko hnga ti zong khi ka ruat i cucu ka vun chim khawhmi si phot sehlaw hal ding ti bantuk si zongah cun biaruah ding si zongah biaruah zong in vun i ruah usih law tampi ka lawm. Sia na chimmi a ṭha tuk vei kan dah pathum min na vun ṭhenmi kha kei zong vei ah kan chim voi hra cu ramchung lei ah cawlcangmi ramleng lei ah a bawmmi ramchung lei zongah nunnak thapmi ah khan dothlennak a vun i thawk kan CDF timi kha vun um cio in CDF chung hmanh zong ahcun a phunphun vun um rih kha vun si rih i cu Kanda kanda te na vun ṭhen na vun chimmi kha ka lungtling ngai. Hruaitu taktak hauset da si ti zong he nihin ni ah hin vun i purh dah ahhin hruaitu taktak a kan hruai kho taktak rihmi le kan i funnak taktak hi um rih taktak lo hlah maw ti hi cu ruah ciomi a si ṭheo lai ti kha ka zumh in na vun chimmi te kha mipi zong a zohtu zong nih sia a rak ngaitu dihlak zong nih khan an vun ruah cio lai ti ka zumh i atu zan zong hi kan nih Rungtlang au thawng hi kan chim lengmang bantukin Hakha peng dihlak hi aa fonhmi nih sermi Rungtlang au thawng a si. I atu ah North America kan ti i Hakha CDF Sport Team of North America kan ti. Cucu Canada le USA fonh in kan dirh i a fawinak chim cun Canada hoi-na cu mi kutdong khiah zat te khi kan um i cucu a min a ram in kan si ve caah tikhan kan hei fonh i local pakhat bantuk diang te khi kan si. I Hakha CDF kan ti Hakha Hakha kan ti tawn ahhin a cheukhat nih cun Hakha khua khua sami te lawng hi an kan ruah tawn. Makha a si lem lo i mi e peng Zokhua peng Senthang peng le Hakha khua chung khua sami khi hmanh ah khin Hakha khua chung khua sami khi Chinmi kan tling cu atu ah khin Hakha CDF zong ah a kan hruaitu zong kha Hakha kek zong a si men lai lo. Khati bantuk khan thil kha kalpi cuahmah kha si atu zong cu na vun chimmi hruaitu hi kan ngeih herh cang maw kan ngeih herh ko lo maw zeitik ah khin dah hika ah hin i fonh dih usih timi hi ruahnak hi khika khin hi bantuk nih hin i fon funtom taktak cang usih timi hi zei caan theng tiang khi dah kan hngah a ṭhat hnga timi te zong kha ruahnak ah kha a vun um ngai ciomi kha a si a si in ka ruat i na vun kan chimhmi hruaitu kan thim a hau kan hruaitu kan ngeih hau hrimhrim timi te kha kei zong ka thinlung a vun ka suk ngai i Pathian tu nih chimrel ciomi kha lungthin chungah ṭuan in le kan ram caah atu kan Chinram kan ti ko lai Kawlrampi kan vun huap lem lai lo kan Chinram ca hrimhrim ah a ṭha bikmi hruaitu silole a ṭha bikmi hruainak chungah kan luh zau cio khawh nakhnga ca ding zong thlaw kan chuahpiak seh timi te kha na vun chimmi ah khan tlawmpal te vun i tanh lok ta ka duh i si bia kha kan vun i ruah cuahmah ko lai i mipi nih hin kan chim lengmang bantukin voksa le vei ah arsa vun ei zong hin cetini te zong a vun um lo ahcun hei ti le nunphek te zong hi vun i nawh pah hau ti bantuk kha si cah khan ka hin kan biaruahnak a vun thlum chinchin nak hnga ca dingah ka hin farfar kha hlasak dingin ka vun sawm ta le mah di cun biaruahnak kan vun i peh ṭhan le. Ubia caan na ka pek ve ka lum tuk. Pathian sunparnak caah khan zumtu nun zia timi hla si lai. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak nih a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thachia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan aa dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlum chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkauhnak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih. Ngaihthiamnak le aa thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Thachia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan aa dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thachia ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan aa dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Ka lung Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. An far ṭha kho tuk kan i lawm tuk ve an aw hi a ngaih a nuam a thlum. Hla hi a cheukhat khi hla nem te sak aa tlak mi an um i cu an i tlak pin ah khin a thlum khun mi khi hui e. Na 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 hla hla na sak mi na thim mi na aw zong aa rem. Cun na aw zong a hno. Kan i lawm tuk Bawipa nih hmang chin ko seh ti kha vun chim ta duh i mah hla te kha 2000 AS ka ti khawmpi kan nei trio kan rak zuam cu pakhatnak si ko rua kan rak lak ka vun thei ci pakhatnak va thumnak ka vun thei ci ti lo. Hla ṭha ngai si na sakmi kha ṭha tuk kan i lawm tuk timi ti kha vun ti lok ta ka duh i siapa vei ah bia na vun kan ruahmi kha a ngaih a nuam i mah subject chung khan vun lut ta ko u si law lolo ah hruaitu kan herh timi zawn te khan vun lut ko u si law atu ah hin a luan ciami caan kha mi tampi nih kan va purh dah silole mi tampi nih kan zoh a caan ahcun zoh ṭhan a herh caan a um bantukin ah zeiti zongah hi pawl hi kong hi cu zoh ti lo ah a ṭha ti zong kha vun ti a herhmi pawl zong a um tiah keimah nih khin ka vun ruah khawh tawk ti mah kha thil kha kal ning si ko rua ti ka hei ruat i tu zong online zongah an vun chim tawn an vun chim pah i hruaitu ziah kan neih ko tung nan cohlang lo maw ti bantuk kha a vun si i ka vun chim zong ah khan na vun tlaih colh ko lai. I kai chim duhmi cu nihin ni ah hin kan chim lengmang bantuk kan nih Hakha cu Hakha kong te khi Hakha ca te ah khin heh tiah kan si khawh tawk kan dir ve a hau timi in khan heh tiah Hakha CDF kha zein ti lai kan si khawh tawk in lungthin ruahnak asilo sila ngaihchiah chawva in kawlnak kha khan kan mipi sinah heh tiah tlang au mi kha kan si bantukin nihin ni ah hin zei ruang ah dah kum hnih leng kum thum chung zong kan lut cang. I cu lawng si loin dothlennak kan ti kan Chin dothlennak ti ko silo kum 30 le kum nga lengkai ah a lut ve cang. Silo sile ma cu lawng hmanh silo khi Hrang Nawl te kan pu Hrang Nawl te chan in vun kal a si cun kum 40 lengkai 50 chung hmanh kan va lut cang. Mi bantuk dirhmun ah kan va dir tikah hin hruaitu kan timi hruaitu bu a kan dirkamhtu silolah zapi nih vun fuh panh i zapi nih hin zei ruang dah nihin ni ah hin CNA CNF hei ti ko silo ti zei ruang dah nihin ni ah hin hruaitu ah silole hmunkhat ah hika hin i bung dih ko tuah hna si timi hi sensitive topic a si sual zong si le ruahnak pumpak ruahnak vun chimmi a si ko caah khan mipi zong nih an kan theihthiam ka zumh caah khan nangmah na ruahnak ah zei ruang dah hi hi CNF CNA hi hruaitu taktak ah kan i hmuh kho rih lo maw a si lo si le Cun tah zei nih khin dah a donh i hika hin kan i fun dih khawh rih lo. Cun fun caan a si rih lo caah tu mah a si hnga tiah nangmah pumpak nih na vun hmuh dan kalpi cuahmah cu a si ko. Chinlong Chinland Council zong ser cuahmah in heh tiah a peng le tlang zong an lut ti thawng kan theih. I heh tiah vun zuam cuahmah cu a si ko nain zei vial khi dah an kan phakpi khawh te lai an kan phakpi zau lai ti na ruat ma cun tah kan a kan phakpi khawh rih lonak le zei ruang dah mipi nih za za hitin kan fuh panh dih khawh rih lonak le kan i tom rih khawh lonak ka ti ko lai cu fawi nan cun hruaitu kan herh kan ti caah hruaitu i mitthlam in kan vun suai papaw khan CNA CNF a va si ko caah ya cun kum caan sau cem ah dothlennak chung i an si khawh tawk tin thazaang ngeih lo bu tin ha tiah thi thi nun nun an rak dir kamhmi an rak dirmi a si ve ca khan kha kha zei ruang cem dah si hnga zeiti lam hoih in dah hmunkhat te hin kan dir khawh taktak te lai i a dir khawh lomi hi tah zei vial hrawng ruang hin dah si hnga ti kha na ruahnak vun chim awkah a ṭhat ahcun vun kan chim kho lo tiah. Eh. Um, hi cu a tropic kan ti lai cu a ngan tukmi si thil kan hngalh lomi kan theih banh lomi tampi a um ti cohlan hmasa le i dankanh hmasa lo ahcun hi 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 biahalnak hi cu khi khi ruah deuh a haumi zong kha si hnga. I sihmanhsehlaw keimah nih hruaitu kan herh tiah ka ti caah ka ruahnak tu kha cu keimah ka hei ruah khawh tawk kha cu hei chim cu a hau mi si. Ma ti ka ti tikah ka chimmi hi nih hin zei a va tlinh dih ti kha a si hrimhrim lo ti kha vun i danh kan ṭhan ka duh. Um, vei ah an chim tawnmi crisis buainak kan ti lai cu hnahnawhnak timi hi opportunity timi caan ṭha he khin a sullam aa khat tiah an ti a character Tuluk ca i an ṭialmi ah khin. I crisis buai hnahnawhnak chungah hin ke miphun dirhmun in kan chim ahcun atu lawng hi kan si lo. Atu lawng hi kan si lo i a liamcia caan i thil a cangmi kong kha cu kan manh lomi tampi um lai caah va um ko seh law atu bantuk i crisis kan miphun dirhmun in kan ram dirhmun in buainak ah hnahnawhnak ah kan um tikah caan ṭha zong a si ve timi hmuhthiam ruahthiam a biapitnak te khi ka lung ah a hung chuak ngai. Cun an chimmi pakhat cu crisis nih hin a bik in atu bantuk i dohthlennak kan ti hnga maw? Hi bantuk i crisis lakah crisis nih hin hruaitu a ser tawn tiah an ti. Cucu crisis kha caan ṭha a si tiah a hmu thiam a ruat thiammi pawl nih kan ti lai cu. I kannih zong mah cu dirhmun ahcun kan um tiah ka ruah. I sihmanhsehlaw kha crisis nih hruaitu a hei sermi tu kha zei bantuk hruaitu timi biahalnak cu um ve ṭhiamṭhiam. Tahchunhnak ah mipi nih miphunpi nih hruaitu pakhat a minung in kan chim si cun hruaitu pakhat asilole a bu i kan hei chim si sila anih anih nih hin kan hruai seh ti mipi nih hei sermi hruaitu an um. Cun amah te bak i struggle i zei kan ti lai hruaitu ah aa chuahmi crisis nih a hun sermi hruaitu khi um um khawh a si. Ralrin a haumi tu cu pumpak phun i hruaitu ah aa sermi aa chuahmi hi vawlei tuanbia an hmuh lengmang a simi cu dictatorship ah an va kal lengmang. Hi khakha dictatorship kha kan duhmi a si lo. Miphun hruaitu, miphun a kan humhak khotu, miphun nih kan kan ni bochan ngammi kan zumhmi hruaitu si cu ser cu le hruaitu ngeih cu kan herh tiah hei timi cu si. Na biahalnak lei ah khan kan kal a si si ahcun zeicaah dah kan miphun dohthlennak ah atu ah kum 30 leng a kal cangmi an um ko nain hruaitu ah kan cohlan khawh lo. Asiloah zeicaah dah hruaitu ṭuanvo an kan lakpiak lo tiah timi zong an um men hnga. Zeicahtiah hmuh ning le cuanh ning kha a an um ca. I a factors hi tampi a va um lai i kan lung fim ko seh ti ka hei duhmi le a si khawh chung in miphun huap in khuaruahnak lei ah hin karhlan khawh i zuam hna usih ti ka hei ruah vemi pakhat cu nihin ni ah hin hruaitu ngaingai kan ngeih khawh lomi hi hiti a min vun chim ko usih law CNF nih khakha hruaitu sinak ṭuanvo kha a lak khawh lo caah ti a ruatmi an um kho. A lak duh lo caah ti a ruatmi an um kho. A phunphun an um kho. Asilole kanmah mipi nih hei ti ko usih law kan miphun nih hin anmah kha hruaitu ah recognize kan tuah khawh hna lo, kan tuah duh hna lo caah ti i a ruatmi an um kho. I a zei bantuk hmanh khi va si seh law anmah CNF an si pek ah zei bantuk a va si pek ah khin atu bantuk ah hin caan nih a vun liampi thluahmah cang i kum hnih leng kan kal cang caah hin a CNF theng kha kha kan hruaitu si u ti va ti le cun annih theng kha kan hruaitu va si u ti bantuk i va ti awk dirhmun ah khin a dir zong kan dir ti lo kho men ti khi ka ruat. Cucaah tun thawng kan theih pah cuahmah mi ah thazaang zong ruahchannak zong kan ni ruahchannak zong si ko seh ti kan pumpak ka hei ruahmi cu Chinland Council ser an i tim cuahmah ti si. Khi bantuk i timh cuahmah nak ah khin atu i kan timi a level in a phunphun in va um i kha lei a kan hruaitu le kha lei hmai a kan saktu kha kanmah nih hin recognize kan tuah thiam hna le kanmah nih hin kha bantuk hruaitu ser kan thiam kha kan miphun caah cun hlawknak a kan pe khotu si hnga ti khi ka ruat. Hi cucaah cu tihin ni tiang ah hruaitu kan ngeih khawh rih lomi kan ti a si si ahcun na biahalnak ah khin hei kal usih law. A factors tampi lakah hin pumpak self interest hi kan i ngeih tam tuk cio ruang a si hnga maw ho ho kan si zongah. Mah cucu nih cun Laimi ah zei ah dah tu ah America te hna atu ram ṭhangcho i kan phaknak hi kum 15 kum 20 generation pakhat chungah kan vun um i mah chung zong ah hin Khrihfabu i kan i hruainak le Khrihfabu muisam a hung langh cuahmah nak ah hin a peng a tlang. Tribalism tiah an timi a pengtlang spirit mu mah hi hi kan ṭhawnter tuk i miphun huap i khuaruahnak le miphun huap i ifunnak ah hin kan thazaang a der deuh i sin hnga ti hi keimah ruah cun ka ruat len ve. I hi hi kong ah hin cun a factors kha tampi um men lai nain keimah nih hiti ka hei ruah i ka siaherh ve mi cu a peng a tlang kan timi le pumpak self interest hi pakhatnak ah chiah biapi bik ah chiah si loin miphun huap in zeitindah kar kan hlan lai ti hi biapi deuh ah chiah khawh i zuam cio hna usih law cu nih cun hruaitu kan ngeihnak le kan miphun hi kar dohthlennak lamthluan ah hin teinak lei ah lam a kan hruaitu si hnga ma ti khi ka ruat. Na biahalnak zong ah khan a vun i pehtlai lo kho men nain cucu ka lungchung i ummi ka siarmi khi si. A ṭha, a ṭha, a ṭha tuk makha vun ruah thiam ahcun tampi mah ka chung khan a um dih ko rua tiah ka ruah. Uh, hiti hin tah atu na vun chimmi kha kei zong ka vun duh ngai, ka vun pom ngai ka ti ko lai cu ti a chim duhmi cu. Khakha personal interest si lo le atu i tribalism uh, idolism ti ma cu kha bantuk kha kan ṭhawnter deuh caah a si rua timi te kha keimah zong nih caan tampi in khua he a ka ruahter ngai tawn e. Nihin ni ah cun a cheukhat nih mak kha idolism si lo le tribalism tiah hmuh loin uh, hitin a hmu ve mi an um hi. I cucu kan i pal uh, ka ti duhnak cu kha uh, politic lei kha keimah zong ka thei ve lo ka huam lo cemmi hi rak hal hna sel na ngai ji ka huam lo cemmi pakhat aa tel mi le ti khi keimah pumpan ka hei i tuak ve dan khi si. E tu ah ram ṭhatnak kan um tikah khan uh, tu i tribal tribalism a si lo si le tu idolism kan vun timi kha atu ah a cheukhat nih cun translate an i tuah ve dan atu ah a peng thi ka tin kan ummi he taktak ti cun democracy atu i federalism kan timi uh, dawkaw kan cin tung thluahmah a si atu tein kan cin tung cia hau cucaah cun uh, zein lai a, a khua si lo si le a pine a laih zong in hiti kan thut kan dir i kan right kan claim or kan right he kan hman ding a si ko i hihi democracy cu pei a si thluahmah mi cu a si cu. Cucaah cun uh, khi one unit tang si lo one comment tang ah one budget tang i va thut diar khi a herhmi a si rih lem lo. Cun democracy cu federalism ti a cu amam cu hihi pei a si lehlam cu ti hna i a vun ruatmi khi kan vun um ṭhan tikah khan dothlennak lio a si caah uh, atu lio ah hin cun dothlennak lio si kha kha federalism ah a pine lei in ah a ṭai lei hei ti bantuk pawl le cun asiloah a khua in a city in uh, provincial in kan ti lai cu silole a state cio in khan cawlcangh ding khi caan a si lo nain an i ruah sualmi si hnga maw or zeitindah mah kha fiang fai deuh in uh, zeitin nangmah nih na vun hmuh khawhmi tawk in kha te kha tlawmpal vun hrilh mipi sinah vun hrilh fiah chih awkah a ṭha kho hnga maw ka vun hal duhnak kha ka vun kheng maw kheng lo ka thei lo i na vun tlaih khawh ka zumh ko he. Uh, federal lei kong hi cu vun i danh kan cia ko selaw kha lei kha politics lei khuaruahnak ah a chung ngaingai ah a ummi le a field chung ummi kan si lo tikah a tampi chim zong ah khin khi kan i kan i palh thluahmah ding khi a si kho. I sihmanhsehlaw a tlangpi i hiti an kan chimhmi kan hei ngaih tikah atu bantuk i federal like federalism kong kan ti lai cu federal uknak kong an chimmi le atu bantuk i tribalism kan timi hi cawh awk a si hnga lo tiah ka ruah. I a spirit le a concept a kal ning khi aa dang deuh tiah ka ruah. Cucu phun dang va si ko seh law. Ka zawn te vun langhter ka duhmi cu tunai zong ah tlawmpal te na vun langhtermi pakhat ah online kan ti ko social media kan chim tam ngaimi pastor zong nih kan chim cun mipi zong nih kan chimmi cu one command eh one budget eh ti kha kan chim tikah hin kan chim hi i fiang lo huaha hin kan chim cio rua ti ka ruat. Zeicahtiah one command tiah kan ti tikah khin fawinak ka chim ahcun khakha lei i a system pi kha kan va hmuh khawh lomi le kan theih khawh lomi tam tuk a um i kan nih cu a biafang lawnglawng hi kan hei chim khawhmi khi si cu. Tikah one command timi zong zeidah si silole hruainak pakhat tangah command system kha a phunphun in i hruainak ah a tampi a um i kannih nih one command kan ti tikah khan hitin hei ti ko sulaw kanmah context ahcun ve ah CNA nih khin ve khuazeika paoh kha a tlaih dih lai ti bantuk phun i centralization phun khuaruahnak khan kan ruat i mah cu zong cu power authority kha center pakhat ah a um lai a dang kha cu zeihmanh nawl ngeihnak an ngei lai lo ti phun khin lai tuak in khin kan tuak dih rua te ka ruah ko cu. E ma ti ka vun ti Khrihfabu lei ah ka vun lut sual lai ti zong khi ka phang pah i ka chim duhmi cu kha bantuk lei ah khan thuk deuh in khua kan ruat lai miphun huap in a kau deuh pin khua kan ruat lai kan ti ahcun Tahchunhnak ah federal uknak zeidah a si cun atu ah kan chim cio lengmang mi one command kan timi system zeidah a si one budget kan timi zeidah a si ti zong kha a tuaktu le khakha lei kap i khuakhang laireltu maw a tuaktantu nih khan ṭhu hna selaw tuaktan hna selaw mah cu in cun kan miphun caah san a tlai dingmi zei kan ti lai ṭhanchonak zongah a kan pe dingmi kha chuak selaw ti khi keimah nih cun khi ka hi ruah ngaimi khi si. Caan tampi cu kan duh paoh in hin vei ah aho ho keimah zong pastor dirhmun ke biaknak lei minung dirhmun in mah kong zong cu a vun i peh sila kan vun chim te lai. Ka ramri Pathian nih lohma a ka pekmi pin lei ah khin cawn zong ka hei cawn ve lomi a hngalh zong ka hngalh taktak lomi kong ah khin tam tuk in kan chim rua. Mah cucu khi nihin ah hin kan ṭhancho awk tuk le kan hlawhtlin awk tuk le kan ṭhawn ding tluk i kan ṭhawn lo nak a ruang pakhat a si rua ti khi ka ruat i mah cu hrawnghrang cu ka lung a ummi khi si. Si, a ṭha tuk, ṭha tuk ko, a ṭha tuk vai ah. Kei zong he fiang sasai lo kan hal ka ti ko le cu fawinak chim ahcun vai atu i federalism kan federal kan ti cuahmah zongah atu ah tribalism kan timi tribalism le national nationalism ti ma si zim a si ve cu ma cu hrawnghrang cu si lai cu. Vai ah tribalism hi kan ṭhawnter ke tuk tawn ruat ti zong hi keimah zong nih ka ruat tawn i a cheukhat na cun nationalism tribalism ngai a ṭha bak lo tiah a sermon pek a thiam tuk mi hi minung pakhat ka hmu i amah cu tribalism lawng i a rak tangmi khi rak si cu ka ti bantuk kha caan tampi khan an um tawn caah kai chim duhmi cu atu zong hi caan tampi mipi hi kan confuse tawn hlah maw? Federalism silole self determination kan ti ma cu kha bantuk pawl zong kha self determination zong kha atu lio ah hin Hakha kan si caah cucu peng kan si caah cucu kan si caah ti bantuk lio caan cu a si cia lo hlah maw ti zong kha a cheukhat nih cun an ruat lai. A cheukhat nih cun hi cu pei self determination ti aupi cuahmah mi cu si ya atu ah hman pah cuahmah ding pei kan herh cu ti zong khan um caah khan mu cu te cu ka vun tan ṭhannak kha si. Chuk le cho an tli pah ko si biaruah si ko caah khan Khrihfabu pakhat nih vei ah dothlennak a vun um i tangka ngunkhuai kan ti lai cu ngunkhuai he kholh he a tam tuk cucu ca an ti khakha ca an ti tu hi Khrihfabu zong hi income a nei lo cu a nung kho ve lo cu ti income Khrihfabu kan income cu a fawinak vun chim ahcun cheuhra cheukhat le thawhlawm kha va si ve hnga i cucu zeiti lai a cheukhat hna cu an thin a phang an thinphan tikah tahchunhnak ah hi cu cheuhra vaya biaknak lei kannih cu Khrihfami kan si caah hi dothlennak ah hin kan i tel ding zong a si lo i kan chawva zong hi kan thawh ding a si lo. Asiloah cun an thawh ding lei kong i kan chim tuk sual a si sila cheuhra cheukhat hna i pek ding hna nei sual lo timi hna kha a phangmi an um ti kha ka theih. Cucu nangmah kha pastor pakhat na si ve caah kha bantuk kha vun thleidan piak dan a si lo si le tahchunhnak cheu cu ah Khualram miphun ca kan ṭuan zong hi vei ah Pathian rian a si ko caah khualram miphun caah hin ka ngaihchiat dihlak bung ko ning law cheuhra cheukhat hna cu pek lo zong ah poi lo cu timi hi phun hnih in cucu na vun kan chimh fian piak kho ma cun atu ah Jesuh Khrih kha rak foih an timh tim a si cu vei ah tangka hi khoi bawipa sin ma kan pek lai Rom cozah Caesar sin ah kan pek lai ti biahalnak an vun tuah lio ah khan a lehmi hna te zong ka lung ah vun chuak e e cucu te cu zeitindah nangmah nih mipi caah vun theihthiamnak ca dingah Pathian ca zong kan pek bantun ram le miphun ca zongah ram le miphun kan dawtnak hi kan ngaihchiah kan chawva le kan thlacamnak le kan zeizong ti hrimhrim hin kan i tel hrimhrim zong a herh timi te kha subject pahnih bantukin kau deuh zong in maw nangmah nih caan na zat tawk khan vun kan ruah kho chih lo ti ka duh ngai. Ama cucu zong cu chim ngaimi a popular ngaimi kan ti lai cu te. I ceih ngaimi ah a cang i na chim bantukin Khrihfabu zongah biatak te i ceih le ruah dirhmun i a phanmi zong cu a um thawng kan theihmi tete zong cu um pah tak. Hitihin hitihin ka thinlung i a hung chuakmi caan tampi cu khua kan ruah mi tampi khua kan ruahnak ah hin khua kan ruahmi hi a nak asilole a rang timi lawng hin khua a ruatmi kan tam. Mirang holh in dichotomy tiah an ti i thil aa dangmi pahnih an um i mah cucu thil pahnih cu pakhat kan i thim le pakhat kha hnon ding, pakhat kan i thim le pakhat hnon ding ti bantukin black and white lawng i khua a ruatmi hi tampi kan um i mah hihi miphun huap in miphun dirhmun in kan mature awk tluk in kan mature lonak pakhat a si rua tiah ka ruah. Cucu a tlangpi huap in ke ka cuanh ning a si. Mah cu zong cun keimah lila thil pakhat khat ah khin khati i black and white i khua ka ruah caan kan ti lai cu. Cun a dang pakhat an hmanmi biafang cu linear thinking tiah an ti i a thawknak a um i a donghnak a um. Asilole hika ah hin problem um i hika ah hin solution a um ti lawnglawng in khua a ruatmi kan um i a karlak ah zeidah a um kho timi ruahnak dang alternative timi ruahnak dang kha a cohlang kho lomi a cohlang thiam lomi hi kan tam. Mah cucu kan miphun nih hin kan i ralrin deuh. Cu lei kap ahcun kan ṭhancho deuh a hau ko rua dara maw ti khi a ka ruahter ngai. Hi atu bantuk ah hin atu ah a cheuhra cheukhat kong zong ah a vun i pehtlaimi cu a cheukhat nih politics le biaknak cu a dangdang bak an si. Pakhat kan i tlaih le pakhat cu kan thlah bak ding ti a ruatmi an um. Hi cucu vawlei cungah zei kan ti lai cu bantuk lei ve scholars le expert pawl ruahnak kha a um len ko. Asinain an chim ve ṭhiamṭhiammi pakhat cu politics le biaknak hi aa dangmi an si nain ṭhen awk ṭha loin aa tlaimi an si ti cawnpiakmi a um. BTH kan kai lio ah hin vun tenh ta ka duhmi cu kan saya hi atu i khi Dr. Loha Ling khi si. A theimi tampi an um lai. Dr. Loha Ling nih khin a rak kan cawnpiakmi pakhat ah politics le religion an i pehtlaih ning, biaknak le politics an i pehtlaih ning a kan cawnpiak i cu chung i tu tiang zong ah hin ka thinlung ah a taang ngaimi cu minung pakhat kan nunnak ah hin politics zong a um, biaknak zong a um, zeipaoh te hi minung kan nunnak ah hin a ummi a si. Hi cucu kanmah nih hin hiti a kan cawnpiak mi ka cinken ning le ka hei fian ning ahcun a nunpi zia kan thiam pi ngaingai. Kha bantuk kha ṭha te kan i nunpi thiam a si ahcun anak a rang ti lawng in khuaruah awk a ṭhat lonak caan tampi um. A thawknak a um i a donghnak a um. Hika ah hin problem a um i hika ah hin solution a um ti lawng in kan ruah kan ruah a herh lo caan kha caan tampi a um. A hei chim duhnak cu cheuhra cheukhat kong ah hin silole Khrihfabu nih dohthlennak i kan i telnak kong ah hin ke bia sau sual lai caah hitin kei ka hmuh ning si. Khrihfabu nih hin dohthlennak atu i kan ram sining kan miphun sining dirhmun cun dohthlennak ah hin ṭuanvo kan ngei ti hi fiang tein cucu ka pom ning ka hmuh ning a si ve. I sihmanhsehlaw Khrihfabu i dohthlennak i ṭuanvo kan ngeihmi hi kha dohthlennak ah luhlinh in politics i aa phummi minung i ṭuanvo a ngeihmi le Khrihfabu i ṭuanvo a ngeihmi kha a sining a nature kha aa khat men lai. Sihmanhsehlaw kha khakha dohthlennak asilole khakha miphun dohthlennak i tan kan laknak a level kan ti hnga maw silole a zawn kha cu aa khah dih awk a si hnga lo tiah ka ruah. Cucaah cun Khrihfabu nih hin cheuhra cheukhat cu tahchunhnak ah vun chim ko usilaw cheuhra cheukhat hi Khrihfabu i a nunnak a hrampi a si. Cucu vawlei cungah a um rihmi a si caah el awk a ṭha lomi khi a si. Cucaah cun cheuhra cheukhat cu Khrihfabu a nunnak ding caah member nih zumtu nih an pekmi kha a um ve awk bak a si. I cucu cheuhra cheukhat cu dohthlennak caah hin kan lak lai i kan hman lai ti kha cu a ruahnak cu bantuk ruahnak concept cu a dam deuh rua lo ti ka ruah. Mah cucu a kan zohtu, a kan ngaitu zong nih hin ṭha tein a ngaihpiak zia kan thiam hna si ti ka duh. Zeicahtiah kan chimmi hi phun dang a lak lo kha biapi ngai. A dam deuh rua lo, a hmaan deuh lo tiah ka ti tikah biaknak kan sinak, Khrihfabu kan sinak, kan lohma le hika i dohthlennak silole politics i a lohma ramri a serpiak zia kan thiam a hau tiah ka chim duhnak khi si. Ahcun ah cheuhra cheukhat kan pekmi Khrihfabu chung i kha kan cheuhra cheukhat kha Khrihfabu a nunnak ca le Khrihfabu i hruainak ca a herhnak zawn ah hman dingah khakha lohma chungah khan khumhmi khi a si. Dohthlennak tu ah hin a tangka thazaang lei in kan chim ahcun kha pin lei ah khan a lam pumpak in maw asiloah a zeitin maw a lam fundraise kan ti ko lai cu kha kan kawl i a Khrihfabu mi nih a va si pek ah pumpak a si pek ah khan hei tiah kan chuah khawh thazaang dih umnak i kan chuah ding tu cu a biapi bak tiah ka ruah. Hi cucaah cun atu zongah vun tenh ta lawlaw ka duhmi cu mah hi hi thazaang chuahnak ah hin material mithmuh kuttongh a simi chaw le va lawnglawng hin kan tah sual lo ding zong kha a biapi ngai te ka Khrihfa sinak dirhmun pastor pakhat dirhmun in hei chim ahcun thlacam zong in biatak te kan tan lengmang mi thlacamnak a biapitnak zong kha dohthlennak ah hin hi hika i tha le zaang le chaw le va he khin zei kan ti lai a va i fonh bakmi a si zong khi a biapi ngai rua te kan fian le kan cohlan thiam biapi ngai rua te ka ruah. Cucu ka hei chim duhmi cu ka bia sau sual lai caah a si khawh ahcun Khrihfabu dirhmun in cun kan cheuhra cheukhat hi cu Khrihfabu i hruainak ah ṭha tein thianghlim tein ti ko seh. Hei i hmang ko seh law kha pin lei ah khan Khrihfabu dirhmun in thazaang a lamdang in kan chuah ding kha kan ṭuanvo pakhat. Cun pumpak an si zongah he tiah ṭan kan lak i kan chuah bantuk hin kan chuah ding pakhat. Cun Khrihfabu dirhmun in ka chim tawnmi pakhat cu sile peh zong kan vun peh te lai i atu bantuk i dohthlennak caan i kan um ah hin prophetic role tiah ka ti i prophet rian prophet ṭuanvo hi kan ṭuanvo ngan pi pakhat a si ti hi ka ruat. I cucu prophet rian cu Bible nih a kan cawnpiakmi le Jesuh Khrih i vawlei i a rak tlonlen lio i a ministry zongah pathum lakah pakhat aa tel tiah ruahmi a si. Prophetic ministry, preaching ministry le healing ministry tiah cheukhat nih an ti. Mah cucu prophetic ministry kan ngeihmi, prophetic role kan ngeihmi cu Khrihfabu nih hin khakha kan lo hma kha a ri kan ser thiam lo ahcun prophetic role kan ngei kho lo. I cucaah cun kan miphun nih khakha a thleidan zia kan thiam i a lo hma a ser zia kan thiam i Khrihfabu kha Khrihfabu a sinak a lim hang te kha zorter lo tein kan miphun caah hin prophet rian ralṭha te a ṭuan khawh i thalazang zong a chuah khawhnak ding caah hin a ramri ṭhenpiak zia kan thiam a biapi ngai rua. Atu i kum hnih leng kar kan hlannak ah hin Khrihfabu kan si pek ah kan mipi kan si pek ah hin khakha ramri kha ser lem loin cawhhrup tuk in kan kal ruangah hin kan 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 derthawmnak hoi na si sual lai maw ti kha ka ruat sau pin ka chim i aa pehtlai lo tuk mu zong si men lai nan. Ya. A ṭha tuk ṭha tuk vei ah kan chim atu na na vun chimmi anak bak a rang bak timi kha caan tampi ahcun vun kal dih awk a ṭhat lonak tete kha an vun chim tiah khan vun vun fiang thiam ngai. Kan mipi zong nih tampi an ruahnak thar te ko thazaang thar an lak lai ti keimah pumpak zong zumhnak ka nei i nihin ah ralṭha tein kanmah le pastor zong pastor a sinak dirhmun in kan ram caah a herhnak zawn ah kanmah le kan karhlannak zawn tein ralṭha tein aupi ding timi hrim kha ka uar ngai. I nihin tiang zongah atu nai i na vun chimmi ka hei zoh tawn ah hin a tlangpi in cun Khualram miphun ca zongah duai lo nan si ko. Pastor te hi zeitin nan can tawk silole nanmah zeitin nan velchum ka ti lai ma nan ti khawh tawkmi ri chung ahcun nan thazaang dih um ek na nan ṭang ko rua ti hi keimah pumpak zong in ka vun hmuh ve mi si timi te zong kha vun i tanh ta duak ka duh i Atu cu sitani i suahnak caan si ta lai ti thawng van thanh hau lai. Maya farfar nih atu farfar nih hlasak kan vun sawm lai he. Atu hi a kan zohmi zong nan ṭhahnem ngai kan i lawm. I a taktak cu kan nih he online view hi a tlawm tuk. A tam lei kan phak ah zathum zali hrawng kan si tawn nain offline an vun zoh a vun zoh ṭhanmi a vun dawi ṭhanmi kan tam ngai thong hra leng lei hi kan va phan tawn i ka hin Rungtlang zong hi kan tha chia lo. Zei ruang ti cun kan nih hi social media in bantuk cia ai tia social media cu kan va si khan cu asinain kan mipi caah zei bantuk bia dah a herh i kan mipi nih zei bantuk hi dah an theih ve ṭha timi ti tu kha focus in kan kalmi si. A karlak tu ah khan Mi cheukhat nih khan he tiah CDF dawtnak he ram le phun dawtnak he a ngeihchiah chawva hna zong khan an vun rawn tawn. Tuzan ah hin update ding kan nei rih lo. E caah cun tuzah kan zohmi zong ka hin comment tete zong ṭha ṭha nan vun kan tuah. A chia dengmang mi hna zong nan vun tuah nain a taktak ti cu a donghnak cun Kawlram miphun nan dawt caah a si ko caah khan ngaihchiah chawva he zong khan vun ṭan khawh zong kha vun i zuam rih ko hna si tim te vun chim ta ka duh i farfar sinah hlasak dingin farfar ka vun sawm ta. Upia kan caan na ka pek ṭhan ca khan ka lawm tuk. Tu ka sak hnga dingmi hla hi kan ram mitthli na zur ai maw timi hla si lai. Thinlung fak in rundai tangah kan hram ai cang e. A fak ce hlei khun tuk e ralhrang vang ah nunnak le thlan tiin kan rian mi kan khua zung um kan philh kho lai lo kan semnak khua biang lo mitthli ril dong zuai khuaza van kai ah Semtlaih lo ngakṭia kan hmuan maw kan hram kir nal he maw cung khuazing nu aw kan hnem lu kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak ah canter hram ko. Maw khuazung dawh nuam chialmal in kan rak len na zadom kho lo in na ciam ruangmang ai mu mitthlam ah na cuang tawn duin le nuam kan ser na vutcam can ding cun kan inn siang hin lo biang no mitthli ril bang zuai khuaza van toi ah Semtlei lo ngakṭa kan hluan mu kan hram kiar mal hi maw cung khuazing nu aw kan hnem lu kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak ah canter hram ko. Arvang kan veinak hmun kip in run inn le zalam. Zauk phung thar he kan in oi ṭhan lai mu. Kan biakun le zeizong vialte cu ciam ko hmanh law kan in thar chuah lai na chung chuak hna ni biang no mitthli rel zirai khuaza van toi ah Sentlaih lo ngakṭah kan hluan mu kan hram kir mai hi maw cung khuazing nu aw kan hnem ro kan ṭahnak mitthli lawmhnak kan hmuhnak a canter hram ko lawmhnak kan hmuhnak a canter hram ko. Ka lawm tuk. Na kho tuk far kan i lawm. Na biaruahnak le kan vun kal ṭhan ko le. Vai ah Atu hi biaknak lei biaknak lei cu atu hi CBC USA hi atu lio kan dothlennak kong ahcun a ngan bik in ka ti ko lai cu a ṭhawng bik in cun a chah zong nan chah caah hin kar a hlangmi le a ṭuan cemmi nan si ko rua ti hi keimah pumpak ka hmuh dan hi a si ve. I cu hlan ah khan CDF sport team tiah rak derh kha rak si. I kha thil kha zeimawzat kha caan sau nawn kha a vun kalpi i zeiti zong ah vei ah CDF dirkamh CDF sport team ti loin Chinland dirkamh bu tiah i thleng ko seh ti kha a min hrimhrim kha nan vun thlen ṭhan i tikhan kan ram dothlennak kong he pehtlai in sila kan dam kan ram caah zeidah a ṭuan khawh lai timi hmaithlak bak in lungthur lo tein a min tu kha thleng in le phuihsi pung tete tu kha vun thlen in khan hma nan vun kan lakpi. E tuzan i na biahram dom na vun chim bantuk khan na vun kan leh tik zong khan CBC USA ai on cu na leh te ding cu si lem lo a si lo i nangmah pumpak hmuh ning kha a va si te ko lai caah e kan nih Laimi hi atu CD Chinland Dirkam bu ti min vun thlen hnu ah hin thazaang he a ṭhawng deuh maw si lo le mipi thinlung a vun hip kho deuh maw? Cun ta cun Chinland dirkamh bu timi hi zein ti lai hiti deuh in hin kan i funtom kho deuh lai ti ruahnak he maw nan sakmi si asiloah min te biapi ngai tiah an ti tawn kan nih Laimi cu min i phuah zongah a pu maw a putar maw sa kap tuk a si ahcun kap chin hei ti hna vun i sak hei ti bantuk kha va si. CDF timi kan i ziak lo deuh caah Chinland kan bu cu kan i ziak ngai cang na ti zumhnak zong cu ka vun ngei i hihi Chinland dirkam bu nih hin zeitluk tiang hi dah zei can uak khi dah kan ti lai cu kar hlan dingin va si kho si law cun a kar hlan cuahmah mi zongah zeimawzat cu nan hmuh na hmuh ve mi a si theo lai i hi ah hin ta cu hlan ah a kar hlan dan hi a vun tawi deuh rih nain vun chias awk zong cu a har rih i hi hi tah zeitiang hi dah kar hlan CBC USA nih hin Chinland dirkamh bu ti min put in kar hlan pi na kan tim cun ta a um ciami tangka kan ti lai cu te a um ciami tangka hna hi tah felfai tein atu ah vun chahmi vun ruahmi cu 50-50 hi a kal dan ding a si ko tiah man a vun ruah deuh si lo le 50-50 zong ah a donghnak cun khua le ram miphun caah a va kal ding si ko caah a fair ko tha ko tin dan a hmuh i cun tah hihi kan ngeih ciami tangka a dih a tah zeiti phun dah hma hei lakpi kho te silo thawng chin in kan ram dothlennak ca hin hmual ngei deuh in kal khawhnak hnga ca dingah zeitindah timhtuahnak can neihmi zong cum le nangmah pumpak zong in hei ruahmi kha na vun kan share kho na vun kan ruah kho maw tiah. Ah Vaya zeidang hlan ah farfar kan i lawm vun tenh ta ve ka duh. na na hlasak na hla hrim hrim an ṭha tuk i tu bantuk i kan miphun dohthlennak caan i kan um lio i cu he aa pehtlaimi kan miphun thinlung damnak ca le miphun dawtnak ca i hla a kan phuahpiaktu cung hrimhrim zong ah hin upatnak zong ka pek hna. Cun a phuahtu nih phuah hna selaw dawh te i atu bantuk i cun i a vun a vun thaw te a vun i chawh khawhnak ding ah a satu mu nan um lo ahcun sullam ngei lo bantuk zong si hnga i kan i lawm ti kha ka vun tenh ta duh ve. Uh, a biaktu na vun ka halmi hi uh, bia hmasa ka vun chim bang khan keimah pumpak hmuhnak a si. Uh, bia ṭuanvo ngeitu pakhat dirhmun in uh, a si lo ti kha vun nolh ta ṭhan ka duh ve. Cun uh, si pakhatnak ah tihin uh, vun chim ka duhmi cu CDF supporting ti zong khan rak sak awk a si hnga lo tiah ka ruah. Chinland dirkamhtu bu zong hi a vei ah a zeihmanh khi aa dang hlei lo tiah ka ruah. I a dih ciami thil a va si caah le hmailei kong ah zei ngaingai kha khi kan hei tuah khawhmi, kan chimrel khawhmi a va um theng lai lo caah khan a min tu kha cu hei chim lem loin min dang bak siseh law cucu keimah pumpak cun thil ṭha deuh a si hnga kan miphun cah ti ka ruat. Cucu a dih ciami le thil kanmah nih kan hei control khawh lomi kong ah va si. Khakha cu phundang siseh law CBC USA nih fundraise a tuah tiah kan ti ko lai i mah hihi hmuhning tampi an um i mipi kan miphun nih CBC USA a cuanh ning zong ah hin a phunphun in a um. I khakha cu kan chim ahcun kan bia a sau sual lai caah keimah ka hmuh ning te hiti i upa nih khat sin zong in pumpak sin zong in ka hei chim ṭheomi khi si. Kan miphun dohthlennak caah CBC USA kha kan miphun nih a zumh caah trust kan timi zumhnak ruangah khan kha kan ngeihchun kan ti lai maw? Kan kan mipi nih ngeihchun tha le zaang man kha an kan kentermi khi si. CBCUSA kha a kentermi khi si. Kan miphun aiawh in zumhmi dirhmun ah a hei chiah caah khin a si. I cucu micheu nih hin kan cuanh ning phundang deuh a si sual lo ding khi ka, ka siaherh ngai. Zumhnak ruang a si, trust ruang ah a si. Kan va tuah khawh, kan chim khawh, kan rel khawh timi kha a va i tel ve lai natein a hrampi cu zumhnak ruang a si, bochannak ruang a si. Bia a sau sual lai ti ka phang i tawi tuk i kan chim ah le uh, bia kha ningcang lo in thil a kal lai ti zong kha ka ralring pah fawn. Sau ko seh chim ko. Mm. I trust a um paohpaoh ah hin uh, accountability nih a zulh zungzal. Transparency nih a zulh zungzal. Mah khakha an kal ṭi lo paohpaoh ahcun thil hmete si zongah a nganpi si zongah kan duh ning in thil a va si lo a va cang lomi kha um khawh lengmang a si. Hi cucu atu ah kan tonmi le kan sining ah uh, hmuhning cio kha cu aa dang lai i kha kong kha tampi chim si loin kha trust kan timi kha mipi nih silole midang nih rak bochanmi, rak zumhmi kan si ahcun uh, hruaitu dirhmun in ti ko usulaw kanmah leikap in khakha accountability, transparency timi uh, zumh awk tlak sinak uh, zei kan ti lai uh, a a transparency mu transparent sinak kha cu kan ṭuanvo a si tiah pumpak i hruaitu kan si zongah a bu i kan si zongah khin thupi kan ruah a hau ko rua ti khi ka ruat. Cucu he a vun i tlaimi cu Baibal lei kap i kan vun chim ahcun Jesuh Khrih nih tahchunhnak i a hmanmi sal pathum bianabia tahchunhnak sal pathum tuanbia. Mah khikhi Mirang holh in an ṭial tikah stewardship tiah an ti. Stewardship kan timi cu thil zohkhenhtu a si. Kan mipi nih hin uh, mibu pakhatkhat kha kan dohthlennak caah hin hihi kan thazaang siseh ti i zohkhenh ding i ṭuanvo pekmi khi a si. Cucu zeitluk zumh awk tlak, zeitluk accountability, zeitluk transparency in dah kha thil zohkhenh ah khan ṭuanvo kan lak ti kha pumpak cio i kan ruah dingmi khi a si hnga. I cucu a pakhatnak ah hei si ko sehlaw. A tlangpi in cun na biahalnak ah atu ah Chinland dirkamhtu bu tiah ti a si tikah khakha bochannak zumhnak kha zeitluk in dah an vun kan kalpi ṭhan khawh lai timi ah na chim bantukin a chim ding a um lem rih lo. Atu hi cu biatak tein thlacamnak thazaang peknak in an vun kan hruai cuahmah lio a si i a ṭha bik in an kan zuampiak ko lai ti kha kan zumh. Kan miphun caah Pathian nih CBC USA hi zei kan ti lai a kan hman khawhnak kan miphun caah san kan tlaihnak zawn a um ve ko lai ti kha cu ruahchannak kan ngei i an kan hruainak tu kha thlacamnak he thazaang pek i khakha ruahchannak he zong khan kar kan hlan biapi ko ti khi vun chim ka duhmi si. A tawi khawh chung i ka hei chim duhmi cu cu bantuk leikap i miphun nih zumhmi bochanmi dirhmun ah kan um a si si ahcun ahopaoh kan si ah miphun kan ti tikah miphun lawng so tahchunhnak atu Rungtlang au thawng si zongah atu ah pumpak in maw ahoho nih maw 50 100 te si zongah an rak pek tikah khin Rungtlang au thawng kha an bochan caah si ko cu. Rungtlang au thawng nih hin CDF Hakha supporting team nih hin zeitluk in dah khakha ah khan zumh awk tlak te le atu i kan timi accountability, transparency zeitluk in dah kan kan ngeih ti kha biahalnak kan kan ngeih ding khi a biapi ko hnga. I cucu a dohthlennak lamthluan i karhlannak pi ah hin a tlangpi huap in tangka lawng kha a si lem lai lo. Ngaingai kan ti ahcun atu ah kan biahram zongah hruaitu tiah kan herh, hruaitu ser kan herh kan ti tikah hruaitu he i hruainak ah a pehtlaimi cu authority asilole power kan ti hnga maw? Khakha mipi nih kan hei bochan hna, kan zumh hna i mibu pakhat khat maw? Tahchunhnak ah CNF hei ti ko usih. Kan bochan hna kan ti si ahcun khakha accountability, transparency khakha nih khan a zulh ve lo ahcun zumh awk tlak sinak mu khakha nih khan a zulh ve lo ahcun kan i bochannak le kan i zumhnak kha sullam ngei lo pi a si dih ko hnga. I cucaah cun tangka thawhbur lawngah si loin hihi dohthlennak lamthluan le kan i hruainak lamthluan hrimhrim ah hin kha thil kha serious ngai i kan ruah lo ahcun kan hlawhtlinnak lamthluan ah hin a kan dawnkhantu ngai si lai ti khi keimah ruat in cun ka ruat len ve. I cucu a tawi khawh cun ka vun fun khawhmi khi siseh law khen zong ka kheng lo sual men lai nan. Si ko, kaan hal duhmi nak in na khen deuh. A ṭha tuk kaa lawm tuk. Vei ah atu na vun chimmi kan kan zumh ruangah khan mipi nih tangka kha apmi kha si. Atu na vun timi zumhnak timi kan zumh cang hna khan transparency zong kha a herh i zeidan tuah mipi zumh dingin zeitluk dah kan hruai timi zong kha vun zoh chih a hau timi te kha ka vun uar ngai. Hi kha kha a si ding zong a si. E, atu a vun dir ṭhan ka le te min thlen in a vun dir tharmi zong ah hin tampi kan Chinram caah rian ṭuan kho chin lengmang mi an si ko lai ti zong keimah pumpak zong ka zumh i vai ah hmailei ah kan Chin mipi caah bochan tlakmi si chin lengmang ko hna seh ti khi keimah pumpak ka thlacamnak zong a si ve timi te kha vun i tanh tuak duak ta ka duh i atu hi a kan zohmi an tampi, a kan ngaimi zong tampi nain atu kan chim bantuk khan vai ah Ngaihchiah chawva zong kha a si khawh cun vun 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 i tel kho lo timi te zong kha ka vun chim pah duh i cun atu ah hin kan chim ṭheo kan chim voi hra cu a dai ko rua ti kan nih ramdang i kan rak ṭhut sawsawh lio ah hin kan unau cheukhat cu an nunnak a rak liam thluahmah ko. An i, an i, an i khawng thluahmah ko. E nizan ti ni zong khan Falam Tekung kha an va kah ti kha si CNA le news kha si ti kan hi zei ruang news kan cover tawn lo ti ahcun news channel taktak kan si lo caah khan thazaang peknak pawl si caah khan a si. Mipi zong nih kan theithiam tawn u law ka hin KGG lei kan naupa zong kha a nunnak liampi kan theih i cucu cu kan Khrihfabu i a pu hi kan Khrihfabu um ve mi a si cu. Amah zong caan saupi Khualram miphun caah ralkap bak rak ṭuanmi rak si. Cu ka hei chim duhmi cu khati khan a dai ko rua, zeihmanh a si rua lo, kan ṭhu sawh ko rua kan rak ti lio khan ramchung lei cun ṭap ṭap ai hrang le thinphang le thlalau le nunnak thap mi he tiah rian an ṭuan cuahmah timi te kha kan thinlung ah philh lo khawh rak i zuam zungzal hna si timi te kha mipi sin zongah a karlak ah vun tenh chap ta ka duh i vei ah biaruahnak lei kan ti lama si lo si le atu hi nazi pakhat leng kai pahnih deng chungah kan va lut i zeiti zongah ka hin siapa zong vei ah biatlang fun bantuk phun in te atu ah ruahnak cheuh zong si ko seh, biatlang fun phun zong va si ko seh law atu in support team hi tam tuk kan um i support team kan um tikah hi support team pawl hi tahchunhnak CBC USA kha cu tikhan one session pi kha a va kalpi cang kan ti lama voikhat voikhat pi khan an vun kan hruai cang. Tangka zong kha a fawinak chim ahcun kan chuah ka in nihin ni caan tiang ah hin kha bantuk tangka tomtlang kha a rak chuak te lai ti ahohmanh nih mang manh balmi a si ka zum lem lo i kha vialte kha rak chuahpi cang ko. I kha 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 dothlennak ca ding ah khan a za cang maw ti a za nemmam lo phone ah hui ah ke atu dothlennak kan timi kala a va dih zong khan zei kan ti ke vun bilh ṭhannak ding le vun i tharchuahnak ca ding kha tampi kha ra thluahmah dingmi kha si. I kha tikah atu biatlang kom bantuk zong vun kan kalpi beh la ruahnak cheuh pah bu hen khan mipi zong thazaang pek pan cun kan kan nih Hakha atu atu Rungtlang au thawng he ralkap hrimhrim kanmah kan ralkap pawl hrim a zohmi hi an tam tuk i kha zong kha thazaang zong vun kan pek piak chih te law cucu support team pawl hi tah i hrawk dih lelaw selaw tahchunhnak ah pakhat tu hi silole i fonh dih cikcek u law hitihin fundraising hi tuah law law heh tiah hmunkhat te hin tangka he lut dih lelaw selaw thil ṭha deuh a si ko lai tiin maw ruahnak na kan pek lai si lo si le ah ma ti cun vun fun dih vun tom dih awk ṭha lo cu ta. Cucaah cun vei ah a peng hoih tein maw a khua hoih tein maw support nak vei tu hi cu vun tuah law hi tu kha vun hlum kho law ti bantuk in maw ruahnak kha vun kan cheu kho law chih ah cu bantuk rualrual in khan ruahnak chimmi a si ko caah caan tampi ah majority nih an duhmi zong khi a ṭhami rak si dih hlei tawn lo ti khi experience tampi nangmah zong nih na na hmuhmi tampi um ṭheo lai ti ka zumh i cun mi pakhat te lawng nih a chimmi a zumhmi kha thil ṭhalo a si hlei lo ti khi a si tawn hlei lo caah khan atu khan kan ruahnak a si ko caah ruahnak na vun kan cheuh duhmi siseh cun atu ah kan mipi thazaang kan ṭan cuahmah rih a herh i kan i hrim thluahmah peng kan herh ko timi te kong thazaang peknak kong zong seh kan ralkap nunnak thap bakin ram chungah caan a hmang cuahmah mi hna ca zong ah siseh makha biatlang vun kom le ruahnak vun cheuh pah in khan thazaang vun kan pe ding ka vun in sawm i mah dih hnu tu khan farfar kha hlasaknak kan vun sawm le cun kan program pi le kan khua le kan ram miphun ca nang nih thlacamnak na kan ngeih piak bih te lai. Ka lawm uh, biak tuzan he ka bia hmasa ka chim bang khan uh, kei online hin kei ka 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 chuak lem lo e online chuah zong cu mah duh paoh i chuah kha si ve lo e e Rungtlang Au Thawng nih tu a voi hnihnak nan vun ka caan nan vun ka tenh ve tikah khin ka lung hrimhrim tein ka, ka lung i ummi kha ka chim ko lai ti khin ka ti uh, voi dang i ka chim theng lo silole a vei ah timhtuahnak ngaingai ti bantuk nak zong in ka lung ummi paoh kha ka chim i ka chim uh, ka chim sualmi zong uh, a chim zia ka thiam lomi zong uh, a um len kho e nanmah uh, Rungtlang Au Thawng lei si zong ah cun a kan zohtu uh, cio zong nih uh, a ngaih piak zia nan ka thiam ding kha punin nawl zong kan duh hna. Na biatlang vun kom pah bantuk zong le vei vun tenh ta ka duhmi cu a donghnak i bia na ka halmi ah khan pakhat kha biapi nawn ah nan ruahmi si lai i ka vun in leh lomi um i cu zong cu keimah pumpak ruahnak si ko bu vun thenh ta law ka duhmi 50-50 timi kha a popular ngai. I a tawi khawh chungin chim ahcun 50-50 tiah timi hi keimah pumpak cun a ka sia cu a rem hnga lo. A ṭhathnemnak, santlaihnak, a material in kan tuak ahcun a si kho hnga nain kha 50-50 nih a hei chuahpi dingmi a consequence hi positive and negative a tam deuh men lai ti ka ruat ko. E cu tu cu kan upa te ṭuanvo ngeitu le a kan hruaitu zong nih an kan ruahpiak te lai i hi kong hi cu 50-50 hi cu si awk si hnga lo sinan a dang tu kha cu biadang deuhpi a va si sual lai caah ka lei kap tu kha cu kan lo um ko seh law cu 50-50 a vun i pehtlaimi kong zongah thil dang kha a vun um hnga nain cu zong cu topic dang deuh pi a va kal sual lai caah mah te na vun ka halmi te kha keimah pumpak ruahnak te tawite vun langhter ka duh. Um, a pakhatnak i donghnak a pakhatnak i uh, vun chim ka duhmi cu atu ah dohthlennak ah hin uh, CDF uh, tuah Hakha uh, Thantlang uh, Zophei tiin vun um si tikah tuah CDF Hakha a chungah uh, tuan deuh zong kan chim bantukin uh, chamhbaunak maw tlamtlin lonak maw buainak maw a phunphun kha uh, um kho ko kha kha hrial awk a ṭha lomi an si kho ko. I sihmanhsehlaw a fiangmi pakhat tu cu kan miphun ah uh, mino a fimmi, uh, a ṭhawngmi, a active mi nan caan ṭhat lio bak ah atu kan kan chan kan caan he a vun i ton fawn tikah hin dohthlennak ah nun thap bakin uh, nan i pekmi upat lo awk nan ṭha lo kan in upat hna. Upat pek zia tu kha kan thiam lo le thazaang pek zia kan thiam lonak uh, tu kha mipi dirhmun in a um len lai. I sihmanhsehlaw nanmah pumpak i biakhiahnak determination uh, nan ngeihmi lungthlehnak nan ngeihmi uh, miphun caah nan nun thap in nan i pumpeknak cu a lakah si hrim hrim lai lo ti hi uh, kan miphun nih uh, kan thinlung cio ah kan i chiahmi si. Kan tuanbia hmai le zeitindah aa ṭial lai ti ahohmanh nih kan hngal lo sihmanhsehlaw tuanbia a ṭial cuahmahmi kan si. Kan ṭial ning a zawn le a hmunhma tu kha aa dang cio i kan mino hna nih uh, hriam i tlaih in nun thap in kan miphun tuanbia nan ṭialmi tu cu kan tuanbia ah hin uh, a hmun zungzal ko lai. I cucu uh, upat peknak in vun langhter ka duhmi a si. Pakhatnak ah cu ha pehtlai in vei ah ruahnak pek bantuk kan ti hnga maw thazaang pek kan ti hnga maw vun vun peh ka duhmi cu a bu in a ummi kan si tikah hruainak a um ve. I hruainak a um tikah hin amah le a level cio in a um tikah a CDF dirhmun kan chim a si ahcun ka mitthlam i ka hei hi ti keimah suai ka hei suai ning nanmah nih nan i fiang deuh lai i a niam bik in a ve a chang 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 in a cunglei i zung i a ṭhumi tiang khan i hruainak ah chain of leadership kha a ummi si tikah a cunglei asilole ve ah ṭhutdan cabuai cung i a ṭhumi hruaitu dirhmun i kan dir tik kan ṭhut tikah khin kan i ralrin ding thil a ngan deuh, a tam deuh zungzal tiah mifim nih ruahnak an kan pekmi a um i cucu hrut nih fim chim tiah a cunglei deuh, a lu deuh, cabuai cung deuh i a ṭhumi nih hin nan kan hruainak, nan nau le mino hna nan hruai hna nak ah ralring tein kan hruai piak ko hna u, kan zuam piak ko ti khi thapek pah in vun chim ka duhmi khi si. Cun atu ah ground level ti ko si law ground level ah he tiah zingzan it thiam lo, ṭhu thiam lo, din thiam lo in a cawlcangmi nan um bantukin zan it thiam lo, manh thiam lo in atu bantuk i ramleng kan ti ko lai cu supporters, support teams pawl, support teams pawl an re thei bak ve, nan re thei bak ve. Upatnak kan in pek hna, caan nan pekmi le thazaang nan chuahmi hi zapi zaran nih tuah khawh awkah a har ngaingaimi a si. Cu ve bantukin ruahnak pek bantuk zongah khin vun si ko sehlaw a ngaihpiak zia tu vun ka thiam u ti ka duhmi pakhat cu a ground level kan si pek ah cun ramleng ummi kan si pek ah hin atu ah kan herhmi cu thuh awk a ṭha lomi ah thil dang cu thil dang a si i tangka thazaang chaw le va thazaang he biapi taktakmi si fundraise he tiah kan tuah i tangka a tlawm a tam i hiti i atu i kan chimmi mipi nih an kan zumh caah an kan apmi a tawng thammi kan si tikah kan i hngalh lo kar ah hin thil zei kan ti lai kan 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 nunnak ah a lut tawn rua tiah a lut tawn tiah an timi pakhat cu kan i hngalh lo kar ah hin khi pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah popularism timi a chuak kho. Popular si duhnak, cun popular si midang cung i nawlngeih va duhnak a si. A biafang te vun hman ta law ko ning law vei ah khin America i vei ah presidential historian a simi James James Burns nih cauk pakhat a ṭialmi leadership timi cauk pakhat a ṭialmi ah pahnih a chimmi pakhat cu transactional leadership tiah a ti. Transactional leadership cu Kawl holh vun i hlan ahcun a pay you leadership. Ka hin kei fund kan raise piak lai, tangka kan kawl piak lai, tangka kan kuat lai, na ka ṭihzah ve lai, na ka upat ve lai, ka chimmi paoh na ngai lai ti fawinak in kan chim ahcun khakha mentality kha kan i hngalh lo karah fundraise a tuahtu ahoho kan si zongah a um kho. Mah kha khan popular sinak, popular kawl duhnak, populist mind leikap ah khan kan i hngalh lo kar timh ciammam si lo a kal kho. Mah cucu nih cun kan intention kan i timhmi kha a ṭha tukmi a si nain kan i hngalh lo karah mah khakha ruahnak kha kan i ralrin lo si ah khan cun a kan hrawktu ah a chuak kho, kan thazaang dernak ah a chuak kho caah ramchung ummi kan si ah ramleng ummi kan si ah hin ralring te le amah Pathian ṭihzah bochan bu tein Bible i kan relmi kan lam, kan khuaruah ning, kan sining, kan nun ning vun i cuanh ṭhan in, vun i check ṭhan in Pathian lei kap i zeiti caan paoh i kan i mer i Pathian sinah kan au kha biapi ti khi vun chim ka duh. Pathumnak le donghnak cu tawi khawh chung in na biahalnak ah khan supporting team kan tam tuk i mati cio hin maw kan kal ah a ṭhat ko asilo i fonh dih te hna tah ti bantuk ah a phi ngaingai cu ke chim awk ka ngei men lai lo nain atu i kan kal ning nih kum hnih leng deuh kan vun kalnak ah muisam a hun ngeihter ko rua tiah ka ruahmi cu a pengtlang spirit ah khan kan lut ngai tiah ka ruah. Cucu ka palh kho men. I a tlawm a tam zeidah a consequence zeidah ke kan theih pah thluamthlam mi cu zong cu ke facts taktak a si lo kho men mi ve ah biachok vai sawsawh si kho mi cu ve ah ground level i zei kan ti lai te hna zong ah khan supporting team i influence ruangah ground level zong ah khan zeimaw tete cu ve ah hei ti bia chok vai tete kan theih pah mi um tikah a fundraise tuahnak kha kan focus i tangka hmuhnak caah cun a ṭha men lai nain miphun huap i dohthlennak karhlannak ahcun hi ti i kanmah cio i kan cawlcanghnak kha biatak tuk i biapi tuk pakhatnak tuk ah kan chiah i kan i cuka lei ahcun extreme tuk i kan kal ahcun kan intention kan i tinhmi cu a ṭha men lai nain a phichuak hi kan duh lomi a si sual lai ti khi cu kan ruah ngai hau te ka ruah. I cu tu cu aho paoh ralrin i zuam cio ko hna usih law hihi miphun dohthlennak karhlannak ah hin a fiangmi cu a re a theimi hmanh ah a re a thei khunmi nan um i cu pawl caah cun zeitluk in dah a har, zeitluk in dah zei kan ti lai struggle a si ti kha a fiang tukmi a si. I mah hi lio caan ah hin kan khuaruah khawhnak zong kha ding tein a kal lo kho, thintawi zong a si um kho, a phunphun kha um khawh tikah aho cio paoh he ralring te karhlan khawh tu i zuam ko hna usih ti kha donghnak i mah tlamtling lo bupin vun chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk. Ruahnak ṭhaṭha na vun kan cheuhmi tete kha mipi zong nih an vun theih cio lai. Atu a taktak ti ahcun Lai lei kan ti lai cu ground level ah khin pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak khi a um tuk lo, a um lem lo tluk in khin a tlawm cu. I kan mipi tu support team pawl lila zong hi a support team chung rianṭuanmi nain a rak support tu chin tu khi a vai khi a buaimi khi kan tam online a buaitermi zong kha cucu na duh lo kha na duh lo ti duhnak zong chim hleng zong um tung lomi karlak ah khan mah le ruahnak cio in khan cawh ṭhup in khan an vun support e-sport tik zong khan e-sport dan kha kan thiam ngai hau timi te kha keimah zong nih ka vun ruah ngai. Atu zong ah veim lo ah popular lar duh ti bantuk zong ah le silo sila tu i ka uar ngaimi na vun chimmi kha a pe you na vun timi kha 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 kan kha tangka tam tuk kan in bawmh hna i zei ruang dah kan chim nan ngeih lo hei ti bantuk kha um sual tak cu fawi khe cu. Cun dictatorship kan ti lengmang mi zong cu tahchunhnak ah lutlai pawl zong kha lutlai si kha duh peng kha si ko cu fawi na cun lutlai sinak kha thlah duh lo ruang ah khan phunphun hitin hitin rak cawlcang kitin kitin ti kha vun hui tam ruang khan dawk kan rampi zong cu tu dictatorship kan timi tang ah cun a tlaknak cu anmah pumpak hlawk duh ruang le lar duh ruang kha va si dih mi kha si. Atu na vun chimmi kha a vun komh dih ngai, a vun fun dih ngai i lawmhnak tampi kan lam tampi kan ngei. Cun a zohtu zong nih tampi kan vun ruah khawhmi kan vun ruah awk ah a ṭhami tete thuk deuh ruah awk zong kha na vun onh chih tiah keimah nih ka vun hmuh ca ka lawm ti kha vun chim ṭhan duh i cun caan zong tampi na vun kan pek i hmailei zong ah a taktak ti cun sawm thluahmah hna he vun in duh hna he kan in duh ko hna nain atu le tu hnahnawhnak vun pek bantuk khin kan vun ruah ve cu. Cucaah khan kan vun in sawm colh khawh lengmang tawn lonak zong kha si timi te zong kha ka van chim ta duh i farfar kha vei ah kan biatlang komhmi support nak ca kan ti lai ma thla ti kha donghnak lei ca khan vun kan sak piak lo cun siapa nih kan ram miphun kong ca nang nih a ṭha na timi hoih in thla cam ta kan rak kan khar piak te lai. U Biang caan na ka pek ṭhan i ka lawm tuk. A donghnak i sak a duhmi cu Lairam kan zaam tak lai lo timi hla kha si lai. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlo in kan ba. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zaam tak. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Kan nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram an he minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlum tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zaamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zaamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm. Siapa nangmah nih thlacamnak vun kan ngaih piak dih ko. Kan dihlak thlacam hna usih. Lianngan Cungnung Bik kan biakmi kan Pathian, kan miphun a kan daw i. hnakkar ah kan tenhtu kan miphun nganfak le lungrethei kan um lio le harnak chung i khua kan sak lio zongah kan sining a kan hrawm i kan sin te ah a um zungzalmi na si tiah kan zumh. Bawipa, atu caan theng te zongah hin na sinah bawmhhal in thla kan cam ṭhan. Nangmah nih Bawipa na kan hmuh dih cikcek bantukin kan miphun cu nganfak in a um lio a si. Harnak chungah khua a sak cuahmah lio a si. Sualnak ngei lomi kan miphun nunnak thisen tampi a luang i kan mino hna tampi zong nih Bawipa an nunnak an pek i thisen luang in hi kan ram dohthlennak lamthluan ah kar kan hlan cuahmah lio a si. Hi harnak chungah hin hi nganfahnak chungah hin caan saupi kan um ti nakhnga lo Lianngan Bik Bawipa Israel mi hna i Izipt ram i an ṭah aihramnak le an nganfahnak na theihpiak hna i cuticun cu harnak le lungretheihnak le nganfahnak in na luatter hna bantukin Bawipa kan miphun hi a rauh hlan ah luatnak lam lei ah kar kan hlanpi hram ko tiah na sinah zaangfah hal in thla kan cam. A ingtuarmi a hmunhma i a ummi caah a har khun. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian, nangmah tu nih kan lungretheihnak, kan thazaang a dernak ah kan hnem law thazaang kan pe law cuticun hi harnak chungah hin ruahchannak le zumh ṭhawnnak he fek tein Bawipa a dir i hmailei cuan bu in kar a hlang khomi kan si khawh nakhnga zong nangmah nih kan bawm law lam kan hruai ko, fim kan chim ko tiah na sinah thla kan cam. A hlei in Bawipa hi dohthlennak lamthluan ah hin a kan hruaitu hna, kan miphun hruaitu vialte an ca zongah thla kan cam. Zan i thiam lo, chun zongah i din thiam lo in kan miphun hmailei kar kan hlannak le zeitindah kan ṭhut kan dir i kan i uk kan i hruai ning a si lai ti zongah he tiah khua an kan tuaktan pinak ah nangmah nih umpi hna law fimnak pe hna law Cuticun Bawipa mah pumpak hlawknak le thangṭhat kawlnak lawng si lo, mah ca lawng si loin miphun huap in zeitindah ruahnak kan fun, kan fonh kan tonh khawh lai i kan miphun thazaang kan ṭhawnter lai timi ruahnak lei kar an kan hlanpinak ah nangmah nih lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian, atu caan theng te zong hi bantukin caan hlei tenh in Zaanghlei a kan cawipiaktu Rungtlang Authawng i ṭuanvo ngeitu na fale pakhat cio si hna seh. Aw le za in Bawipa atu bantukin kan miphun caah caan a pemi hna, aa pumpemi hna an cung zong ah siseh, nangmah thluachuahnak a thar in tlung seh law, hmailei an kan hruainak le kan miphun atu bantuk i dohthlennak lamthluan i kar kan hlannak le hmailei kan cuanhnak ah hin Bawipa thil a huap kaupi in a cuanh zia kan thiam i lungsau a herhnak ah kan lung a sau i cuticun Bawipa i sum a herhnak ah kan i sum i nangmah duhnak zeidah a si, nangmah nih na kan hmuh na kan duhpiakmi zeidah a si ti Bawipa a hngal khomi kan si khawh nakhnga fim kan chim lo kan cawnpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Tuzan ah Bawipa bia kan i ruahnak le atu bantuk Bawipa kan ruahnak tete kan chim kan relnak ah kan chim sualmi kan chim thiam lomi Bawipa a um ah len kho ko nangmah tu nih Bawipa kan ruah kan ngaihpiak thiam law a ngaitu lila zong nih a ngaihzia kan thiam i kan miphun hmailei kan damnak kan ṭhawnnak caah le hmual ngei deuh in kar kan hlannak caah thluachuah kan pekpiak hram ko tiah kan caan tangmi na kut cung kan in chanh khamhtu Jesuh min sin ah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Ni lawm tuk live hi kan zohmi vialte mang ṭha dih u law chun ṭha dih u. Hmaizarh le kan i tong ṭhan te hna lai.